Hello, kei ka min Tuangpu, ka min neu Tuangpu hi in, ka min pi Ginmuan Tuang hi. Tu in ah hiah Zomi Idol kitem dinga Lia Palnu tawh holimna nei nung. Hello, Palnu, dam maw? Ham, dam. ZIUK media min tawh dotnop hon khat hong nei ung. Na min tawh, tua ciangin ah na nu na pa min, mate, tua ciangin ah na khua min, tua khit ciang na beh, tua khit ciang na khankhiatna cih tua teng nong gen thei diam? Aw, ka min pi pen Dalam Sang Pal hi in ah, ka min neu pen Palnu hi in. Ko pen unau li pha in ah, ka nu le ka pa min pen, ka nu pen Cin Len Niang hi in ah, ka pa pen Peter Thang Sian Dal hi. Ka beh pen Telngawk hi in ah, ka khua pen Haupi hi. Kei pen ka suakna pen Mandalay hi in ah, ka khankhiatna pen Kawlpi hi. Tua khit ciangin ah tu laitak koi teng a om a, mate, in ah na sang kah lai maw, bang ciang tung, mate, na sang kahna. Tua khit ciangin ah la lam tawh kisai, mate, hih ong panpih ahi zongin ah, na thangah ahi zongin ah, etteh tak na sak ahi zongin ah, a om leh tuate nong gen thei diam? Kei pen tun Nashville, Tennessee a om in ah, kei pen high school hi ta in ah, tan 10 a kah pan ding hi in. Tua khit ciang dotnop tampite lakah hong zom lai leng. Hih la lamah na ukna, mate, i koici banga la lam uk a, tua ciang kua etteh tak na sa a, kuan ong pattah, tuate lakah na mangngilh loh, na phawk deuh khawng a om hiam? Kei ka neu lai ci leng la khawng uk khol lo maw. Uk khol lo in ah, hih USA tung khin in ah tan 6 a kipan ka sang ah choir class la in ah tua tak pan a siamahte in sin sin to in ah tua tak pan a uk toto hi. Tua leh hih la lam tawh kisai in ah, mate, i pahtawina ahi zongin ah na ngah ngeina, na kihel ngeina a om hiam? Om mah in, nungkum 2014 a Zomi Khawmpi ah Idol khatna ngah hi in ah, ka sang ah zong talent show khawng ciang ngah zel ing. Hih nong pai nangin ah ong panpih ahi zongin, tha ong pia ahi zongin, mate, min meltheih ahi zong ong panpihte a min nong gen thei dia? La lam sang panpih bel ka pa Mang maw, amah tungah lungdam mahmah ing. Hih ciang dong nunga Idol bang maw, hih dan a la khawng bang amah phuak khawng sa in ah maw, amah mah in hih dan a hong huh, hong panpih theih manin ka lungdam hi. Lungdam. Hih Idol ah kidem dingin ah na zak cilna bang pan ahi a, ahih kei leh na zak cil in ah koi dan in ah excited, mate, na feeling dan khat nong gen thei diam? A patna bel bangmah theih vet lo e maw, ken kiging zong kiging nai lo. Ken ca Facebook pan a lawmte in hong hopih, aw, Palnu na kiging nai hiam cih dan a maw. Tua 2015 ciang Idol hong om kik ding in ah tua tak ah na kiging nai hiam ci in ah kei zong, aw, om maw, kei zong kihel kha ding maw ci in ah kei le kei ki excite lah, ki excite gawm mang e. Bang ci leh kei bang leltak maw, hih dan a Zomi Khawmpi khawng ah, hih dan a Zomi ah maw, hih dan a kihel thei, Idol khawng ah kihel thei, ka lungdam lua e maw. Lungdam. Hih bang a Idol hong piankhiat nangin ah hong vaihawm kua teng, kipawlna koi teng, bang teng ahi a? Zomus tawh, ZI USA tawh ZAA te hi. Hih Zomi Idol tawh kisai in ah mipi tungah ahi zong, mate, gen nop ahi zongin thapiak nop na nei hiam? Global Idol maw, hong vaihawm makaite le upate tungah ka lungdam mahmah ing. Idol mai kum ciang maw, nih vei, thum vei, li vei na kong om toto ding ahih manin ei Zomi khempeuh in thapiak tek ni, ci hong gen nuam ing. Tua leh tua i kiholimna hih zah ci phot ni, ho gen nop tampi tawh tua zah khawlbawl phot ni. Kong gen dot khempeuh hong, ka thei nop khempeuh hong gen na hih manin lungdam. Kei zong lungdam sem.